Onesimus, saya tidak sempat tadi ngikuti secara dari awal ya. Onesimus, budak yang bertobat, yang ditangkap oleh Paulus, yang ditangkap dan diinjili oleh Paulus di dalam penjara. Sekarang Paulus mau mengembalikan Onesimus kepada Filemon. Kalau saya sederhanakan bahasa sehari-hari ini, permohonan Paulus ini begini, Amang Pendeta. Sudahlah Filemon, memang dulu dia itu membuat kau rugi. Memang dulu dia itu membuat kau susah. Tapi dia sekarang sudah jadi anakku, sudah bertobat. Kutitipkanlah dia kembali kepadamu. Jadikanlah dia sebagai saudara di dalam Kristus. Itu yang sederhana aja kita kutip dari penafsiran ini. Kepentingan Paulus hanya satu, ya, mendamaikan Onesimus dengan tuannya Filemon, supaya diterima sebagai saudara di dalam Kristus. Saya senang sekali tadi dengan jiwa surat itu. Jiwa surat Paulus itu analogi Kristus, kan begitu Amang Pendeta ya. Paulus memulai suratnya dengan ucapan syukur, dia tidak menggurui. Kan ini sering karakter kita. Ketika berhasil menobatkan orang, menggurui ya, mempermasalahkan, menghakimi, menjudge. Kalau ada kawan yang bermasalah di huriana niadopanna, menyudutkan, ini sering kepada kita. Tapi kepribadian Paulus tidak seperti itu. Ya kan? Paulus memulai dengan ucapan syukur. Karena dia adalah pribadi yang selalu bersyukur. Saya lihat ya, dari ada 3 hal yang bisa kita ambil dari Filemon ini. Nah, perjolo Paulus memberi keteladanan iman, tetap bersyukur dalam keadaan yang tidak baik, di penjara. Dia tidak mengeluh kepada Filemon. Filemon itu kaya, bisa membeli kebebasan daripada Paulus. Tapi dia tidak bersungut-sungut, bahkan dia positif mendamaikan, ya kan begitu. Dia selalu bersyukur dalam keadaannya. Dia tidak mencoba mengambil simpati daripada Onesimus supaya berjuang untuk keadaannya, karena Onesimus sudah menjadi orang baik. Dia tidak melakukan itu. Tapi yang kita lihat dari pengucapan syukur Paulus, baik ketika kita merdeka di luar pun di dalam penjara, tetaplah memenangkan jiwa bagi Kristus. Itu yang pertama. Yang kedua, Paulus bersyukur dalam doanya karena Filemon itu dalam keadaannya yang baik, menunjukkan kasihnya kepada persekutuan orang kudus. Dia puji itu, tapi dalam bahasa yang Kristen ya. Yang ketiga, Paulus berdoa agar kasih dan iman Filemon tetap bertumbuh dalam Tuhan. Melalui iman daripada Filemon, Paulus pun diberkati. Dia semakin kuat di dalam penjara. Ya, kalau dari dulu sampai sekarang kita memakai istilah senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Ini tidak menjadi bagian seorang penginjil Paulus. Itu yang bisa saya ambil Amang Pendeta dari Filemon. Saya masuklah ke Bilangan. Kalau kemarin kita bicara tentang providentia, pemeliharaan Allah, Bilangan ini juga persoalan providentia. Karena apa? Ketika 10 orang datang pengintai itu, wah mereka besar-besar, raksasa-raksasa. Temboknya, wah orang kanan itu tak tertandingi kita. Padahal sudah banyak kebaikan Tuhan yang mereka terima.
laut mati, mana, tiang api, tiang awan, mengalahkan penduduk kota itu. Yang menjadi akar persoalan adalah ketidakpercayaan. Ya kan begitu. Meragukan kekuatan Tuhan. Udah banyak kali yang Tuhan kerjakan. Apapun belum ada mereka lakukan. Tapi tetap bersungut-sungut. Meragukan kebaikan Tuhan. Itu juga kemarin kan. Hagar sudah sampai titik terendah. Menangis. Dan berusaha mau mati kayak manapun anakku itu terserahlah. Asal dari jauh aja ku tatap-tatapin kan. Hidup kita ini memang, baik kita pelayan pun, hidup yang tidak pernah berhenti dari mengeluh, kecewa, putus asa, bersungut-sungut, marah, menyalahkan Tuhan. Ya kan, kalau kita baca itu dalam Amsal 18 ayat 21, orang yang tidak menguasai mulut dan lidahnya, yang suka menggemakan perkataan-perkataan yang negatif, kotor, sia-sia, pada waktunya dia akan memakan buahnya. Sekalipun Tuhan itu panjang sabar di dalam kasih-Nya serta mengampuni kesalahan dan pelanggaran, tetapi juga Tuhan tidak membebaskan umat-Nya dari hukuman ketika mereka tidak setia. Itu yang bisa saya lihat dari bilangan Mauliate. Laho patorak pun taringot tu hadirion ni si Pilemon dohot keberadaan ni Onesimus na posonai hambanai naung manadikon ibana. Molo makatai hita taringot tu holong ni roha. Ido sada odola nama cetak kas nang tu hadirion ni Tuhani. Hadirion ni debata. Alai dada holong na murahan, bukan holong na boi parmeam-meamon, tetapi kasih yang seharusnya memulihkan dan memperbaiki. Ido asa di pamujion ni Apostel Paulus tu si Pilemon macetak kasdo diodolhon ibana, betapa luar biasanya asini rohani si Pilemon. Boasa ikon odolhonon nai parjolo ala adong sakapna naing paula kon Onesimus ala secara hukum dohot budaya na berlaku di hati hai seorang hamba adalah milik dari tuannya. Hamba tidak bisa mengambil tindakan dari dirinya sendiri, tetapi dia hanya bisa melakukan apa yang tuannya inginkan. Jadi anggosiani Onesimus itu sudah melakukan kesalahan yang luar biasa gitu. Kalau dari sudut hukum itu tidak bisa dimaafkan. Onesimus harus menerima hukuman atas apa yang dia lakukan. Nah, di Sodo Apostel Paulus meyakinkan pada Pilemon bahwa di gijang ni hukuman ada kasih. Ubal gado holong ni roha sian panguhumion, alai holong ni roha tidak bisa membatalkan hukuman. Jala ido sonari naing takas nang diturpuk di opat Musa, betul bahwa Allah itu adalah Allah yang maha kasih. Ale dipadok ni si Musa ditiki mangelik ibana tu debata taringo tu haputusan ni debata naneng manguhum bangsoi ala ni takangna macetak kasdo didok disi hutadda doho debata parimas alai sekaligus debata parholong tung holong maroham mida bangsoon alai huboto do ikon uhuman mudo sude akapar jahat itu kan. Jadi dari dua perikop ini adong sadahal naik kotak kas atusata hadirion ni debata secara penuh
Kadang-kadang kita hanya melihat bahwa Allah itu maha kasih, sehingga kita bermain-main dengan kasihnya. Molo naing tatadda debata, takasma tatadda ibana, debata parholong do ibana, tetapi sekaligus debata parrimas do ibana. Dang lomo rohana, mida hajahaton, soikon uhumonna. Parholong ni rohani do debata, tetapi kasihnya tidak seharusnya dipermainkan. Adong do tikina ikon uhumon ni debatado aka hasalaan dohot aka parjahat. Takas doi taida nang di bibil tai. Napadua hon mungkin untuk perenungan di hita saluhutna amang inang. Elek-elek ni si Musa tu debata asa manudati uhuman naung nidokna si patu paun na tu bangsoi. Salah satu adalah sotung gabe met hadirion ni debata dibereng aka alonasida nabalgai musuh ni bangso Israeli. Disiboi idauta bahwa sakap ni si Musa adalah memperkenalkan Allah sebagai Allah yang maha kasih kepada orang-orang yang ada di sekitar. Naing dohononna bahwa kebesaran Allah itu ada pada holong ni rohana. Kebesaran Allah ada pada holong ni rohana. Nah, bohado manaiti rohani halak parjolo asa marhapo satu debata tentunya dengan kasih. Patadahon halak tu halak na asing seharusnya diawali dengan betapa kasihnya dia, bukan diawali dengan betapa jahatnya dia, begitu. Nah, jadi ido nanaing dohonon ni si Musa supaya orang-orang di sekitar bangsa ini kan persis di tapal batas antara perjalanan padang gurun naing masuk tu tanah Kanaan, kan begitu. Nah, jadi perlu sekali bagi bangsa Israel itu gabe makatidakon habal gaun ni debatai di bagasan holong ni rohana anggiat marhite-hitei bangsa sekitar juga boy tartait rohana laho makaporseai debata molo tapatadahon sadahalak sian keberingasan na parjolo dang adok kalak naulu mangihutoni. Tetapi kalau kita mengenalkan seseorang kepada orang lain dengan hadirionna songon parholong, pasti orang lain juga akan tertaid laho mangihutoni. Di bagasan hadirion naung mangului ima di patadahon mahadirion ni debatana asing songon debatana soolo paloason asini rohana di parmeam-meam oleh orang-orang jahat. Naparpudima nina rohaku amang inang naing mengangkat hadirion ni bangso Israelon jala ope sasitongna nunga taida diturupuk jamita minggu na baru tajamitahon di epistel minggu nasalpu. Kegagalan untuk melihat hadirion ni debata karena kekhawatiran yang berlebihan. Pakahap namulak laho madapoton bangsoi sebenarnya dia jujur banget. Kan di dok ibana memang di situ ada bangsa-bangsa besar yang jahat, tetapi dakola nih. Nah di pabotohon, alai di pabotohon dotong ulihia do tanoi subur. Kita bisa berkebun, kita bisa mengelola tanah itu dengan baik, kan begitu. Nah, gagal do bangsoi mangida sisi baik dari tanah Kanaan, nanaing masukon nasida, ala holan fokus tu aka bangso-bangso nabolun na adong di sekitar yang siap untuk maboduk nasida, kan begitu. Nah, di pardalanan ni ngoluto pejojo dohita songoni gagal dohita mangida bahkan mensyukuri menikmati anugerah Allah karena kekhawatiran kita yang terlalu banyak di bagasan ngulut tahun. Sayunang ma sahat hita tu situasi nasi songoni asa boy hita
hot makka porsiai debata. Imarana boy pasahaton mauliate mak gumudang masian halak na asing. Mulai tema di nang moderator jalan na perjuru totu mulai tema di aka amanami penyaji na mangarade bahas sermoton. Aka manginang bagian aplikasi mah na naeng dohonokku anggo di bagian teologi dohot akan amar pardung watu partondion no bagas nga tabera naki di materi sian pile memajo pengalaman tabido dohot pengalaman pribadi somalna molo mangak kita dungi bisa ada contohna lopan ni tawar hom matudongan alang bu dang persubang do mulai natorlas do roha mulati bu moru saingan hata moru saingan do nanaeng sorotaku alaniaha ala natabereng sia terpohon na perjulo na pinatudon si Paulus ima mengapresiasi halubian ni si Pilemon las rohana ala bagak jago pakobasion ni si Pilemon si patala rohaku tu diriku hirana hurang ikhlas doau molo udeng gatong dongaku sianau termasuk dia kapakobasion so ni marpane jadi perjulo na hubereng sia Pilemonon bohado kita mengapresiasi halubian ya kadongan jala tarajumi mai gabe mualni ucapan syukur di ngolunta dapat jolo dungi dapat dua hon molo si Pilemon di turpuk tahun halubian na ima di holong doh di haporsiaon tentu molo di partiketan waeng parbue di holong dohot haporsiaon bahkan molo boy taro korupani halubian ta dia kapakobasioni beragam-ragam adong dohita na halubian na bagian konseling adong halubian na di perjami tahun adong halubian na bagian kunjungan dan seterusnya nuaing dipengok ma bahwa marhite halubiat tai mahita lahu patuduhon holong dohot haporsyata dungina patuluhon bagaimana hidup yang berdampak ima ayat 10 pitui jala adong do hujah piga-piga memang aka catatan-catatan kecil boy dudang berdampak ngulut tau gari ada boy do gebe lao dongan holar rohi tak tu sedenganan contoh natong holar rohi berupani ngabagakia kalahima kata hatai ale holar rohi ba lao sede-sede berarti dang berdampak ngulut tak molo tapahob bari muse tu topik minggu ta holong mabuala siroha dohot apul-apul ima siap Pilemon dungi sian jamitat tama sian opak Musa nah perjulo berani berbuat berani bertanggung jawab ungkapan yang sudah sangat klasik jala tabereng di turpuk tahun ketidakpercayaan dohot ungu-tungun di bangsa Israeli ternyata berbahaya do jala mabain gabe tarimas di bata jadi ahape nata udah di ngulut tahun adong do pakorhonna ahape nata patupa dia kapakobasota adong do akibat nak hiraima songoni mana perjolo dungin dapat dua hon bahwa doa sifat Musa yang luar biasa tabirin diterpokon bahwa dia tidak memikirkan hanya kepentingan pribadi jika bilang roh aku tu padohan SD durana juli meletakkan kepentingan umum di atas kepentingan pribadi. Ima tapi natupani si Paulus si Musa di turpuk tahun nanti aku pikir memang molo di partiketan waeng gabi hira perlindungan mau tu kita ka pangulana gotiki hira buhari tu letak ni kepentingan umumon dibandingkan dengan kepentingan ta pribadi. Beta do gabi hira udolan tabain kepentingan pribadi sian kepentingan umum alai naing marsiajar kita sian na pinatupani si Musa marhite tangyang na dison bahwa dia tetap memikirkan kepentingan umum kepentingan di bangsoido na pinikirhon na imana paduahon jalatuna patuluhon karakter ni debata yang panjang sabar dan penuh kasih ngai pakoninang paditaleritiyo nakingani jala ima na gabe si pangasahonot tak di nguluta imana pinasahon di si Musa di pakobasion na holong ni debata yang panjang sabar penuh kasih jala nang pe kontra tong tu hita molo hitara dangapala bui tetap panjang sabar dan penuh kasih olodora emosional na perjolo do darah tinggi dan seterusnya alai tong mamulak marhiti terpohon di paingot tita asa diorui bema aka darah tinggi alai di pahobar ma tu panjang sabar do holong di debata
Ima na boy ni urupan jala muliate dia mangguru bangun prima aruan nang mangido na kingasam mga lupa dapat malati na. Udah di nang moderator. Tabudu majami tahun dulu Johannes tulis uploadom. Hai songodo holong ni rohani dewata. Dan kalimat itu, firman itu begitu indah. Alai itikiril jadi fakta, jadi daging hatai di situ yang sakit. Bahasa ekor ditopari bani itu juli. Ekor ditopari, ilicingi, semua lah. Terakhir dia harus digantung. Di situ sakitnya. Kalau macam tahu di obat tutur puke enak dia, tapi ketika dia menjadi sebuah real kehidupan, di situ dia yang harus menjadi sebuah pergumulan besar. Ido di Yesus mai di paranarubi pe hadir yon ni debata mayu tonopat musok ke songoli ido. Terpokokkan nama kata implementasi penerapan holong agape do. Berarti buah dongi. Agape, holong agape dua, membebaskan dan menggarar utang. Ibebas de batas yang misir marungut-ungut. Igarar dungi itu ngadela kurang na marungut-ungut saya tulang mati lo morohana. Mental budak. Tumangom na budak ka. Nga holong nga dibebaskan alay mental lah mudak mangot aha mangot sobi sup ni halak misir lo moro hanay tangan-tangan dijagal tiwana do sup itu mental lah HP di bata nga dibebaskan nga garang ibadah siya ni alay masih Musa ikokolong miro makatay puasa asa malas si roha bakson Hatsik do rohani di bata makahologi maksud daong. Implementasi ni hadirin di jalur mana mangulu di bagasa kolok kagape. Secara hadirin dia sakit fisiknya, tetapi secara pertur dia baru luput. Molo-molo soli kita pergi tebe, ngajago kita pang. Orang bodoh soli. Ketika firman itu menjadi real, fakta berbicara. Di situ dia. Bama hita bui songol kan analogi do si Pilemon si one musikan menggobar pangalahot tadi kan menggobar kita tadi dia Paulus mau menjelaskan implementasi kasih Kristus itu yang harus nyata di dalam diri Pilemon bagaran mabang tugus may bayana inda alay utang nay homa manuhuk anong pandita na ulo songoli pandita niya gabibi hutang ni dong agad hutang ni ba pemahamakku telpedekku muluboy dihapuson dan napisyukku marutang ako muluboy nipikku dihapuskan dong aku kapandita na mati muluboy dong ang mamanggaran au tenang ma itu hayalanku. HP implementasi ni topik ini nggak begitu dia. Malu dia ada dongannya pandita mati dia berhutang puluhan juta nggak pernah bayar. Maaf ini implementasi ini berbicara. HP terpukon topiki kolong babuan las niroha apul-apul kasih yang menggembirakan dan menguatkan. Jadi naunokon ketika dia menjadi real, sebenarnya orang yang melakukan bahagia. Siap perdagingan ibadah mungkin rugi, mungkin Allah ya kadang ngapang buemar utang berjuta-juta tidak ada masalah, enak juga dia. Alai seperti dia ngomong mengapa dia tunjukkan adong do perdomuan di tohonaki tu si tahu di dongakku na satu orang. Itu implementasi dari nasi ini. Mama bang aju masih onesi musim nak
Garar tu mau tang dai na. Ala orang tuntut bebas sombai bana. Kan implementasi kasih agape idui hadir di debata idui nanang dono tak dan nama jami tau sipile mo kita minggu tani tadaru si alai songoni mana ni digil tu kita bedo bahasa saya usor pertolongan ala sermon distrik kita anu berbeda di dalam konteks sermon di resort Dohuria dok tu jamita dang menyoroti secara pribadi kita alai hobat tutur pukido ala konsumsi kita kapan toholan do. Itu banyak kembali tutur pukon di dua hal yang kita pelajari tabeleng si Nobak Musai dungisya si Pilemon ipaulak itu guita ikolas rohata makahulongi mabandading ketujol mayro na indoroko unang buban katabudo pakilalata mabuang mobil hita adong itu ngadalani ada makanan kita bawa pertanyaan kita kasih sama mereka ketemu di alam juga tanah yang kita pijak juga tersenyum melihat kita kan alai mulai sendiri tebukus tebu aku jabu padahal di lampu merah mereka berteriak lalu kita tutup kan itu juga mungkin ya Turpuk ini berbicara banyak lah malenai gakti majo homa maledo geleng budi jabu ibana butong majo kayak gitu dia itu yang mau banyak mau yang dicermakan alai gebelas rohaku minar boy nibana aupe nang pe secara mungkin materi morus ya nau alai partudio nau gabe monang ala boka bui bana hubain marlas roa mungkin ya imana bui pikiran siap kami mau lihat ya sangat menarik dia Turpuk Imasian Obak Musai pertemuan konteks na niadopan ni si Musa setelah 10 pakahap pengintai tanah kanan melapor mono na 10 mengatakan bahwa memang tidak mungkin ala keadaan tanah kanan diingani ke manusia-manusia raksasa ala itu halak si Joshua dan si Kaleb melapor keadaan justru sama sekali tidak diindahkan oleh bangsoi. Habis Joshua dan Kaleb betul-betul menyuarakan tapi dengan satu tambahan kata sohalat dan musiki. Artinya dalam posisi roha. Habis justru tidak berterima ditongak-tongak oleh bangsoi bapahen nasida gabe melecehkan kuasa Tuhan habis nunga mencetak kas di patuduhon debata pada bangsoi ada beberapa tanda-tanda luar biasa di luar pikiran manusia terjadi di patu pada bata pada pun nasida alai manusia luhut nai alanya ala kekhawatiran dohot pemahaman ketidakberdayaan dahulu dison bahwa magodo sipata pikiran ringan pikiran dahuli ala tomorrow maka tidak kau pikiran na orang uli. Jadi tidak selamanya demokrasi itu adalah merupakan kemenangan bagi manusia. Terkadang demokrasi itu menjadi kesesatan bagi manusia itu sendiri. Dapat dua hubungan
yang sangat akrab antara Musa dengan Tuhan. Bagaimana Musa bernegosiasi dengan Tuhan di saat Tuhan marah-marah, bahkan ada tawaran kepada Musa, "Baiklah, aku mau bang sudah balik." Tapi Musa tetap tidak peduli dengan dirinya sendiri demi bangsa itu. Dua siapat pangut di honon ni si Musa to bangsoi luar biasa. Jala gabi hal luar biasa doon nang tuaka pemimpin masa kini bagaimana mengutihon aka siun dihonon na terlepas kepada ego dan kepentingan diri sendiri. Napataluhon na huida musik bahwa memang molo dihon si Musa jalan ditong ihot debata pangiduan ni si Musa lang nga bepitor terlepas na sida siyan pengampunan ay ninok ikon luluhonon ni debata haja haton ni na sida tuwa kanak na lo disudok pataluhon dohot mabanto. Artinya Tuhan mengampuni, tapi Tuhan memperhitungkan kesalahan. Ini luar biasa. Nah, mengiusan episode 5 tarigot si Pilemon luar biasa do pangontihonon ni si Pilemon tuak kana dia. Si Onesimus dari seorang budak, tetapi luar biasa rupanya dihot si Pilemon bagaimana gabe diperduli di mana opat tutonan ni Apostol Paulus perperduan tutur kupa. Jadi pakorhon ni hasauron ni haporsiyaw ni si Pilemon ni dipatuduhon di mana lao makaholongi hobar tu na pinatomon ni Apostol Paulus sa halak budak gabediasi ibana hiray mamang asa buyem mulong mengurupi wala teman. Pada 1 Sapulusia kita melihat bahwa kisah ini bermula ketika Allah melalui Musa mengutus ke-12 pengintai. Ke-12 pengintai ini mempunyai positif dan negatif. Yang dua berpikiran positif, manang optimis, dan na 10 berpikiran pesimis na sida manang negatif. Ale taidama di bagasan salut nai sasiktong na dua dona boy berengon nami. Ketidakpercayaan membuat kita tidak mampu melihat karya besar yang mau Tuhan sampaikan kepada kita manang tutonga-tonga ni bangsa Israel. Jalaido tabereng sian 10 suku naking na diutus untuk mengintai. Di bereng nasida do umaul do tantangani marado martibakon debata yang lebih besar daripada kekhawatiran mereka. Alani gabedang mampu mereka melihat apa yang mau Allah kerjakan dalam hidup mereka. Nah, paduan tabereng Musa bagaimana peranan Musa sebagai seorang pemimpin. Songon salah pemimpin ibana dang gabedo hoti bana makuhumi bangsoi. Alai diodingi si Musa do bangsoi marado pon debata. Alai kon botota do bahwa posisi Musa manang posisi kita ima hita hanya sebagai request, hanya sebagai mabain lagu permintaan kepada Tuhan. Alai keputusannya tetap kepada Tuhan. Ikon saguru lomoni rohani debata. Dang Musa na hebat disi molotung pe gabe dang masa uhu mantu bangsoi. Alai on manaking didoko tuhita bahwa kasih Tuhan yang menggembirakan dan menguatkan itulah yang ditunjukkan Tuhan. Dipandang debata do masa dinggan naniulani si Musa ubahen gabe dang dipamasa debata hukuman tu bangsoi. Tetapi kembali tadi diingatkan bahwa kita hanya sebagai perantara, sebagai request kita. Dang na gabe si Musa na ikon gabe hira dianggap paling hebat manang paling jago alai imanaking debata
mamereng bahwa itu adalah baik. Jala ido naking dasarnya bahwa Allah mengampuni, dan pengampunan itu diberikan bukan karena melihat hadirioni hita manang hadirioni si Musa, tetapi kembali tadi dikatakan memang benar-benar saguru tulomoni rohani debata, otoritasnya tetap kepada Tuhan, keputusannya tetap kepada Tuhan, molodinggan dipandang debata, maka itu Tuhan kerjakan sesuai dengan apa maunya Tuhan. Mulai tema. Omar berbudi nang kala biling di saudnya masih kami. Na berjulu siya no Pak Musa. Arong do paduhan. Tapi giri do no viral no justice na. Molodang viral libana banang adong hasitongan. Bahkan sehera masa nuang suara terbanyak, yaitulah kebenaran. Edo ang tabalita tabubulon nakani seolah-olah molotorok madok sidohonon na hiray mahasitongan. Tapi dalam kasus nataida di bangsa Israel 12 bakahap 10 versus 2 jala condong tusima bangsoi tuna 10 na alay 2 halak Joshua dan Kaleb yang merupakan figur na berani madok nasitong. Agape mungkin hanya minoritas. Alelos ido nagabi hasitongan. Mana parjulur pani jadi tentu neng dohonon na tu kita noai ya. Dang gabi tarbuak kita tu ala ido si hatoroban gabi mahasitongan. Alay ko barani madok nasitong agape mungkin adalah minoritas. Nah paduahon ya konsekuensi pelanggaran memang hukuman. Alai sang pemimpin yang kadongan nakani Musa tidak memakai kesempatan ini gabelas melampiaskan amarahnya tonga-tonga di pangsoi alai di pangidui do pengampunan siat debata dakola persoalan ni bangsoi alai sasitongna menyangkut juga harga diri ni bangso na pinili ni debata. Walau gabi kon umum na nasida saluhutna itu menyangkut hadirion ni debata na mamili bangsona alaniro na pinasaha ni si Musa asa marpangulahi rohani debata tutong-atongan ni bangsa Israel. Jadi sada perdungan na ni narohakku ba tatuhi tapi na gabi bagian ni na mangodihon akan pinasaha ni debata tuhida na sian Pilemon bagas naking di basahan masih maramata taring itu natulisnya lain aku bereng hubungan vertikal harus berdampak secara horizontal. Nah lingkungan di sekitar kita ikut boleh merasakan dampak dari iman, dampak ni haprosiota, dampak ni hadidiota saunakana poso ni dibata ikut tali dan nang tunah kemalian kita. Bukan hanya persoalan hubungan tadoh dewata. Na paduahon kehadiran ni naposo ni dewata iko gabe wasisnya na memberi kelegaan di tengah-tengah ni hubungan na mungkin na orang dingkan na termasuk manaki antara ni Pilemon dohot Onesimus. Na gereja dohot rumah tangga iko gabe tempat nabui mengalihon kesejukan, nabui mengalihon ketenangan, bukan hanya sebagai tempat penghakiman. Nagabi mungkin mapain pangisi ni rumah tangga termasuk gereja juga gabi jenuh alani aka sifat-sifat penghakiman na muncul di sini. Adiko gabi oasis mahita na menyegarkan jiwa-jiwa mengalihon ketenangan. Dohon na parpudi koinonia manang persekutuan naking na penasahan na di ayat napa onop mulak salah ikon menghasilkan kedewasaan rohani. Jadi koinonia harus berdampak kedewasaan rohani nabui menghasilkan akabarbui nadinggan. Jadi bukan hanya sekedar persekutuan tapi ada buah yang terlihat di tengah-tengah ni para sauran. Jadi para sauran na pinatuduhon ni Pilemon hubungan na pelayanan na mas jaringan berdampak juga tu buhay ba na marado posyon isinus yang mungkin sudah melakukan kesalahan di mana. Kira sa lima
inang moderator kami, nabutuh kasahat, menati mah.